Kareferee, okokuqala uye ubone kwa abadlali apha ebaleni indlela abadlala ngayo uba ayisafani nendlela ebebedlala ngayo xa bengena. As a result, uzawubona ucaptain wakhona esenza isign ethi, siyayibona le sign, meaning that ithetha ukuthi, "Guys, be alert, we don't have time, so don't make any silly mistake, because anytime izokhala impempe." So he's warning every player in the field uba, "Guys, pick it up, ninganisanikezela ngoba isikhathi asekho. Soon and very soon iyokhala impempe ibe kuchayile." Xa uthi ujonga ngaphandle, necoach ayihlela ngaphansi, imi ngeenyawo, iyaphithizela ngoba uyabona ixesha uba lisekho. Ngoko ke he's watching uba ngabikho careless mistake ezenziwa ngabadlali. He gives all the instructions that are needed. Okugqibela, xa ujonga ureferee, naye ubaleka, abaleke, akhangele phi? Exesheni, because imizuzu esekile ayisekho. Now let me come back, yes, be relevant kuthi bangcwele, noma sithatha each and every day ithi bengathi yijoke okanye kube ngathi libali, but ebunyanisweni, soon and very soon uyabuya. Jesu uyabuya, and okubuhlungu, xa ebuya akanandaba ukuthi uqale njani, but what matters the most, how did you finish? Jonga ncwadi yesibini yeRevelations, xa ebhalela amabandla uthi kwelaseEfeso, "Ndiyayazi imisebenzi yenu." Ayibale, ayibale, kodwa ndithanda indawo ethi, "Kodwa ndinale ndawo ngakuni, uba uthando lwenu lokuqala nilushiyile, anisandithandi ngendlela lenithanda ngakuqala." Aqhubeke athi ke, "Khapha, khumbula apho uwe khona, then ukhawuleze uphuthume ngokushesha, ngoba kungenjalo siyosuswa isibani kuwe." Tshela umakhelwane, abangcwele, ndiyayizwa lenkosi, asisazisi present ecaweni, akumakwaregister apho, kodwa ukukhonza kwethu, we are availing ourselves to Him. That's why iBhayibhile ithi leyo makube yinkonzo yasengqondweni yoba njalo sihlale sizimisa phambi kwakhe, bankosi, ndimi lona. Nabashumayelayo, we don't entertain people, asona amacomedy thina, but we are preaching so that people ngomhla wokugcina bangaphosani nezulu. Akhona ama-stand up anto, ama-stand up, not stand, ama-stand up comedians, they will do their job, but unfortunately we are not. Futhi uPeter, asingawo thina mos, kodwa thina simisa icebo likaThixo. Oh, siyezwini bangcwele, kodwa each and every time ndifuna ukugqitha kule ndawo. Uthi uPaulos xa ishiya. Abazalwane bakhe uthi, "Bazalwane, ngiqongqothe konke, khange kubekho nto engiyibambayo, kodwa ngilibeke lonke icebo likaThixo kuni." Athi, "Kodwa ndihamba ngoko, therefore I commend you kuThixo, ndiniyaleza kuThixo nakwizwi lakhe lobabalo, lona linakho ukunakha sendingekho mna." Akabayalele ecaweni, uthi, "Ndiyaniyalela kuThixo nakwizwi lakhe lobabalo, lona linakho ukunakha sele ningekho mna Paul." Modimo o lokile, Modimo o lokile, Modimo o lokile, Jehova o lungile, Jehova o lungile. Hey banna. Hey ay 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 ay. Hey ay ay. Hey ay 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 ay. Hey ay. Hey ay. Hey ay. Hey ay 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 ay. Jehova ulungile. Jehova ulungile. Jehova ulungile. Modimo o lokile. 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 Yeah, yeah. Modimo o lokile. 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 Jehova o lungile. Jehova o lungile. Jehova o lungile. Hallelujah. Modimo o lokile. Ba teng Basotho. Ke ba bona Basotho ke re, Modimo o lokile. Hallelujah. Phaya kuthi kwakunotata omdala. Bathi xa bepulpit athi itha. Modimo o lokile baneng ba hae. Amen. Atsho nakhumbula ekhaya. Amen. Praise the Lord. I'm saying this because, bazalwane, ngiyanithanda, ngifuna siyoba sonke enkosini. Nami ngumkhuleko wami ukuthi malikhala ixilongo ngitholakala. Siya kwincwadi ke kaJohn, uJohane umbhabhadisi, chapter 3. Sithi gqaba ngetheme yethu yanamhlanje. Service wena sekhona. Oh, I love you. Oh, I love you. I love. Oh, I love you. Maritima. Maritima. I love. Oh, I love you. Chapter 3, we are reading from verse number 14. Sehle nayo siyophela pha. I will tell you. Sifunda incwadi kaJohane chapter 3. Sifunda from verse 14. Yes, Baba. Fundeka ngolu hlobo. Njengokuba ke uMoses wayiphakamisayo inyoka entlango, umelwe kukuphakanyiswa ngokunjalo uNyana womntu, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uthe wancama unyana wakhe okuphela kwamze. All right, Baba. Wenze njani uThixo? Funda baba, uthi wenze njani uThixo? Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uthe wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo. Right, okay. Qhubeka. Ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali. Ukuze bonke abakholwayo kuye lo oncanyiwe bangatshabalali. Enkosi. Ukuze bonke abakholwayo kulo oncanyiwe ingokuphela kwakhe bangatshabalali. The beauty of the cross. Now, someone or somebody who doesn't know the background of the gospel or Christianity, he can question the theme. But how can you say something that crucified someone? Then here you come, you say it is beauty or is beautiful. Can something that hang someone so important be beauty? Then maybe it can be a question to somebody. But let me just give a background a little bit, but andizuya kakhulu, because it's a history and it's a information from the scholars, abafundi okanye abalesi beBhayibhile or the researchers. Now, let us get this first. A cross is phambano on its own. It was a tool that was designed by the Roman kingdom or king. And the purpose of the cross, it was to humiliate, ukuhlazisa nabani na othe ona ngexesha laphambili. It was to execute anyone othi acommite a certain acts against umthetho kwelo xesha. Now, Kwakuyindawo yohlazo. Kwakufuneka uba umntu abekwe kwindawo ephezulu so that everyone must learn a lesson. Kungabikho umntu obuya commit the same acts enziwe ngulaa mntu lowo. Kwakungeyonto yoxolo, kodwa yenziwa to execute nokuvisa kabuhlungu izoni according umthetho welo xesha. Bakhona abangcwele, ningxamele phaa ebuhleni ne ningxamele phaa kwi-beauty of the cross. La siyaya kwi-beauty of the cross, uba kuza kanjani siyibone seyintle kangaka, sekuthiwa i-beauty of the cross. Amen. Now you will remember the two gentlemen, abafana okanye amadoda ayi-two ayelenga noJesu esiphambanweni. Ukulenga kwabo, it was not the same purpose yokulenga kaJesu. Bona babeye ukuze kujeziswe abantu okanye nabo ngokwesono sabo. Litheni bahalaleli? Now, ncwadi kaGenesis zayithi gqabagqaba nayo, kodwa bazawubalekela khona kuphaya apho ndifuna khona. Umntu xa edalwa, uThixo wamdala umntu eperfect, at your original status. Kanti incwadi yamaRoma isithi uba ngabe ukona kweza ngomntu oyedwa uAdam, then ukona kwazala ukufa ngaye umntu oyedwa, niyodla ubomi nina. So xa umntu esona wasuka kuThixo, then umntu wadeserva ukuba athole isohlwayo, and isohlwayo umntu esesemfanele kwakumele ayolenga kwintaba yohlazo ngenxa yokona kwakhe. Now la sifuna khona iBhayibhile, ndiyayinqunqa ngoku. Now la sifuna khona ithi iBhayibhile, wanjenje ke uThixo ngenxa yokuthanda ihlabathi, wathi endaweni yoba kuye bona, endaweni yoba kufe bona, let me take my own one and begotten one and send him to represent abandibathandayo. Abakhona abangcwele? Now, boldly enough, we can say one of the things that are signifying or the significance of the cross today is a demonstration of love that took place there on the cross. Sisa ke ngoku. Sikhona? Now ukuya kukaYesu esiphambanweni, wayesiya ngenxa ye-assignment yokuhlala. Uhlangula mna lo nawe lo. In actual fact, uJesu wayengadeserve ukulenga esiphambanweni, kodwa uye on our behalf. That is why iBhayibhile isithi, though he was sinless, but he was made a sinful one on our behalf, ukuze izono zethu zigwetyelwe phi? Kuye. Asowisho uba ndifuna uthi chu, ngoba ndenzela uba xa kufike elaa xesha lam lokuxhuma-xhuma, ndihambe phezu kwezi-springs, sibe sikude, sihamba kunye, ube uzazi uba ungubani wena pha kuKristu. Masizilike, mntakamagodo, ukwenzela uba sizosebenza kunye. Incwadi yabaseRoma, Romans chapter 5. Sifunda kuverse asiqale ku funa sibamba kakuhle. Masiqale ku chapter 5 verse number 5. Ncwadi yabaseRoma chapter 5, isihloko sithi isiqhamo sokholo. Uverse 5 uthi, ithemba ke alidanisi, ngokuba uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu ngoMoya oyiNgcwele esamamkelayo. Verse 6. Kuba uKristu uthe sakubona ukuba sisengama-athalala, Siyahluleka, uthe ukubona uba singamantoni? Singama-athalala, wabafela ngexesha elimisiweyo abangahloneli Thixo. Wasuke waqathatha ngesikhathi esibona uba singama-athalala, sixakiwe, wasuke wathini yena? Wasifela. Wasifela. Qhubeka, baba. Kuba kungangenkankulu ukuthi ubani afele ilungisa, kuba uthi umhlawumbi ubani abe nobuganga bokumfela olungileyo. Uyigqibile, mntanenkosi. Ndifuna le ndawo ethi uthe akubona uba sisengama-athalala, wasuke wavuma yena wasifela. Usifela ngenxa yothando, and ukufa kwakhe komele kuyodlula phi? Emnqamlezweni. Yiyo loo nto onke amahlazo befudula senzeka on the cross. Ngokufika kwakhe lengemnqamlezweni, he substituted all the shame and he showed up the goodness. Andazi uba ndipha, abangcwele. Because akwenzeki ukuthi umuntu afe efela ilungisa, but ngolungileyo okwazi ukufa efela abangalungile. That is why uma elanga esiphambanweni, all the shames that were supposed to happen in us wasithabathela kuye. Wathi, onke amahlazo enu ndiyowathwala mna Jesu, ndilenge nawe esiphambanweni. Onke amatyala enu makabuzwe apha kum, zonke izono zenu masikhonjwe kum. Thandinesono, singaziculi zonke ndicula wena, ngoba singazigqibela. Amen. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje siyekane, bangcwele, siyekani siqhayisa ngayo uYesu. Ngoba sifelwe, siyakeli sithambaze ngaye, ngoba wasithola singama-aphalala, suke yena waqathatha what I will die for those. I don't know how do you describe uthando. Uthando describe kanjani? How do you know if someone loves you? How do you know? Uma sikanjani umuntu uyathanda? How do you know? Hayibo, zange asithandwa na, zange sathandwa. How do you know that this one loves me? Ewe ba. I will say, sir, by always this person doing something called sacrifices. Wena uzoshumela le nto. Because I wanted to we nephi. In order for God to show that he loves the world, he had to sacrifice, to give the only begotten son. Kwenzeke njani? Iyeke. Now, it's very important, bangcwele, to know that you are not here by mistake. You are not here by surprise. Someone died for you. Someone specifically, he lays his life for you. Somebody gives up his kingdomship blanket. He put it down. He take a form of being an ordinary person because of you. This is not a joke. Le gospel lena yafelwa. Salvation, someone died for it, so that we may have life. Not just life, but life abundantly. Hallelujah. Hey, siyabonga baba. Yes. Not just any kind of life, but God kind of life. Zoe. Ndithanda iBhayibhile esithi, though he was rich, but he became poor, so that us through his poverty we may be rich. And iqhubeka ithi iBhayibhile, by his stripes we were healed from any kind of disease. What was counted on us is no longer counted on us, because Christ died for us. That is why namhlanje sine theme ethi the beauty of the cross. Whenever we look at the cross, we don't see our sins, but we see Christ as our Redeemer. Ivelapho ubuhle bomnqamlezo. Whenever the devil reminds you about your yesterday, don't entertain him, but look at the beauty of the cross. Tell him that, devil, someone died for me. Bengingafuni ushumayela ke ngoku. Someone please help me. Help me. Andisahaleli uba ke ndibe ngutitshala. Ke ndifundise. Someone help me. Do you know? You know that?